Helo, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw yn ddiogel. Wel, dyma stori heddiw, Alun yr Arth a'r Iâr Fach yr Haf. Un diwrnod, roedd Alun yr Arth bach drwg yn chwarae gyda'i deganau yn yr ardd, ond roedd e wedi diflasu. Yna, fe welodd Iâr Fach yr Haf yn hedfan yn braf. Meddai Alun, dyna hwyl. Rhedodd Alun ar ôl yr Iâr Fach yr Haf. Rhedodd Alun drwy'r lein ddillad. Alun, gwaeddodd ei fam, ond nid oedd Alun am wrando. Gwthiodd heibio i'w dad, a bu bron iawn iddo ei daflu ef a'i ysgol i'r llawr. Alun, dywydiodd ei dad, rhaid i ti bwyllo. Paid â rhedeg ar ôl Iâr Fach yr Haf, rhag i ti ei brifo hi drwy ddamwain. Roedd Alun yn drist iawn. Dim ond cael ychydig o hwyl oeddwn ni, cwynodd. Ond beth oedd yn ei boced? Balwn! Dychmygodd Alun ei fod yn hedfan yn uchel yn yr awyr. Chwethodd ac fe chwethodd, ac fe chwethodd y balwn yn fawr iawn iawn. Alun, gwaeddodd ei dad o ben y to, ble roedd yn trwsio'r simnau. Ond yn rhy hwyr, saethodd y balwn i'r awyr, gydag Alun yn gafael yn dyn wrtho. O na, gwaeddodd Alun, be wnai? Gwibiodd Alun heibio i'w dad a gollyngodd yntau ei bot corn mewn ofn. Hei, meddai Alun, mae hyn yn hwyl. Wii! Alun, blwyddiodd ei fam, dyr y lawr, dyr y lawr. Naf, atebodd Alun, ond nid oedd y gwynt yn y balwn yn mynd i bara am byth. Aeth y balwn. O na, meddai Alun. Disgynnodd Alun drwy'r awyr. Disgynnodd drwy lein ddillad. A glaniodd yn ei fasged ddillad. Nid oedd ei fam na'i dad yn hapus o gwbl. Efallai, meddyliodd Alun, nad ydy Arth fach fel fi i fod yn hedfan fel Iâr Fach yr Haf.